Ai ibe uttun Biju dress-o peye goi. Em bai dol. Te bai ei Biju dress-o huttun peyocche? Mui jittun lodung sattori. Please bai hona. Gicche huttun loyocche? Se, to dokke gorib manje igun loi paribang nai. Jagoi. Hi oye de tor halaye? Hi oye de? Mo somajjebo more opoman gocche de. Hi or opoman? Mo somajjebo ekko Biju dress sinye de. Hoide mo dokke poinno soda ele hini no parim. Tui gorib noi, tui gada. Mui thakke tui manjottun hitte pujo guribe de. No degoj, pini agonge. Te huttun hinnochi? Gada, goda bekkune hini pura don doi. Ei ye sa Biyong page. Tui saile iyottun tui online-e order guri paribi. Ar mor je ibe degoj, mui enekke 500 order donge bucchoj. Esenotte olode mui ekko pini ecchonge. Te ekko hoda hotte tui judi tarattun hinibar sacche oi, tui tarare message degoi ja inbox-ot. Taralloi tui hoda hobe. Hoda hoi ai tor jibe posondo oi sibe tui lobe. Te tui order dibi, tui home delivery pei jebe goi. Tui Bangladeshot jidu tete sat, tore tara delivery dibak. Thik age? E, order dim boi di. So guys, tumi jara jara ei Biju dress-un pebar so, tumi tara page-ot visit guri pariba. Mui tara page link comment box-ot dongor. Aja gorong tomattun bek dress-un posondo obak. To bekkun gom theyo, tata. Tui ekka boro lok hom sodej.